Khai le, thungetna nei ni. Mihing le minam piangsakin amaute ten nading le amaute gam ding sehkholhsa nei ka biak uh a vanglian Pa Pasian. Leitung simzaw loh minam tampite lakah Zomite zong Topa minam khatin nong piangsak a, Kawlgam sung minam 135 lakah Zomi in Topa piangin midangte i theih bat lo le nawlkhin pampaih dinmun kai hangun nangmah laptohna tawh Late latpa in Topa lian mahmah napi na neute phawk hi a cih bangin nang na liat hangin ah ko a neute nong phawk a, Kawlgam bek hi lo, Zogam bek hi lo, leitung bupah mite ciapteh theih dingin, gambup ciapteh theih dingin Zomite nong siam a thupha nong piakna tungah lungdamna kong puak uh hi. 2020 kumin ah 2005 November kha 27 ni a kiphuan Zomi Christian Alliance cina kum 15 cinna lungdam kohna hun sungah hun manpha tampi tak nong zatsak khit manin na tungah lungdam ung. Na mai-ah Topa kunkhawmin thu ngen ung. 2010 a a kiphuan ZZA cin Topa, Global Zomi Alliance ahi zongin, ZY Kawlgam, India gam khangno kipawlna ahi zongin, leitung bup Zomi Innkuan LZI ahi zongin, Zomi Innkuan USA ahi zongin, Topa Malaysia ZAM kipawlna ahi zongin khempeuhte le Pa Pasian aw, India gamah, Pa Pasian Kawlgamah a kiphuan ZCD hi taleh, ZRO hi taleh, ZRA hi taleh, Zomi Council buppi khempeuh a ding thu ngen ung. Kipawlna loin Topa na kisem thei lo a, kipawlna loin Topa ma kinawt thei lo ahih manin, simbeng zong kimci ciat tangzang kiguang a, Pa Pasian aw, miksi zong kimci ciat lubawk kiguan ahih manin, hihte adingin makai dinga nong sehsak na tate tungah pil tungtuam siam tungtualin Topan thupha hong pia inla, Mosi bangin Topa makaih siamna, lungnemna hong pia in. Pa Pasian, amaute makaihna a zui siam dingin zong Zomi bup Topa nang thupha hong pia in. Amaute hong tunpih nading a tal Topa kician takin hong hilh cian siam a, tuate tungtawnin Topa ka minam uh, ka gam uh khangto in mainawtin, Topa kilamto a kitawi sang a suah theih nadingin kipawlna khempeuh nong makaihsawhna thupha nong piaksak dingin kong ngen uh hi. Bek tham loin Topa hong kingensa sam bangmahin, Zogam hi taleh, India gam hi taleh, Zomi MP telcingte hi zongin, Zomi MLA India gamate hi zongin le Zomite le gamdang kikalah palai hi ambassador tanamate khempeuh a ding Topa thu ngen ung. Hong cidamsak in, hong ludamsak in. Lungsim cidamna, pumpi kha cidamna hong guatsak in. A zi a tate hong cidamsak in, a beh a phungte hong cidamsak in. Aw kumpi tungsiahte maipha mu hen la, nuaisiahte maipha mu hen la, vei le tak dung le mai tute tawh ki-it kilemin na sem siamin, maw Pasian, tanglai Nehemiah kamsangpa bang khantoh nading ahi zongin, tanglai Ezra bangin Topa na kammal tawh nungta in pial loh nading ahi zongin, tanglai Esther bangin Topa minam gupkhiat nading, hotkhiat nading ahi zongin, hihte khempeuh in tawmvai hun sung vaihawm siam theih nading uh, amaute tung muhkholhna vision nong guan in, amaute tung ngimna tupna hong guan in. Nehemiah in eite tupna lian mahmah a zaipi tak huam hi a cih bangin, Pasian ko pilna ko siamna ciang tawh a ngim a tum hi loin, nangmah a semsak ding, a semzosak ding Topa Pasian muanna tawh ngimna liana, tupna liana, tuate mah Topa tangtungsak zo dingin thupha hong piaksak in. Joshua Lai Siangtho sungah na sikna mun ciangciang na gam suak ding hi na ci hi. Thuhilhkikna Lai Siangtho sungah zong Topa Mosi tungah na ci hi. Tunin Topa ka ngimna tan uh, ka sik ngamna tan uh, ka pai ngamna tan uh Topa tangtungin hih makaite makaih siamna tawh a lamdang takin Topa nang na hong sem in. Paunak Lai Siangtho sungah Topa Pasian kumpite lungtang hei thei a, lo lai-a tui lak bang a deihdeihna munah hei thei hi a cih bangin nang Topa kumpite tungah a lianpa na hih manin Pa Pasian minam kideidanna, beh le phung kideidanna, kampau mukpau kideidanna tem nawn lo dingin ah kumpite lungtang tungah a lamdang takin Topa na semin thupha hong piaksak in. Topa Pasian, leitung bup Zomi nangma nasem pastor khempeuh, evangelist nasem khempeuh le missionary sangmang nasem khempeuh te ding thu ngen ung. Pilna neih sunsun uh, siamna neih sunsun uh hong zang siamsak inla, hong lawhcingsak inla, Peter bangin a muk a kam hong zatsak in. Jonah bangin kam khat kam nih a pulak uh man hong neisak in. Peter ngen bangin khamangthang tampi hong mansak in. Hih nangma nasemte hangin ah na min dai lo a na min thang a, hih evangelist-te nasepna hangin ah na min dai lo na min thang a, missionary-te nasepna hangin ah khuamial gam bei siangin khuavak gam a suah theih nadingin ah Topa nang thupha hong piaksak ta in. Zomite khempeuh in Pasian nangmah bekbek mah hong bulphuh a, nangma deihna mah nuntakna a zang leh minam ki-itna, minam kipumkhatna ka neih theih nading Topa nang thupha hong pia in. Tuma kum za, kum za val lai-in ah silh le ten a nei nai lote hi ung. Lai a nei nai lote hi ung. Ngeina kician taktak a nei nai lote hi ung. Khuamial gam pana nong gupkhiat, lai nong guat, ngeina nong guat, silh le ten nong guat, gamdang mite hong vansak hong lamto Pasian tuni-in ah nangma laptohna, nangma tawisanna hong mangngilhsak kenla. David in Topa Pasian aw, hih ciang dinmun kei ka tun nading kei bang hi a, ka innkuanpihte in bang hi lel tak hiam a cih ngaungau bangin a beisa ka nuntaknate phawk a, nong laptohna le nong tawisanna le hih ciang dinmun ka tunna uh Pa Pasian na tungah lungdam, lungsim tawh neihsa tawh kam le muk tawh ko zo ngiat dingin ah thupha Topa nong piaksak ta in. Pa Pasian, Jakob tungah, Jakob aw, nang thupha kong pia ding a, nangma suan le khakte leitungah kumpi nam, siampi nam, kamsang nam piang ding hi na cih bangin Zomite thupha hong pia in. Leitung mun Topa gam 40 valah tung khin zo ta ung. Khiatna deihna nei loin hong tungsak kei ni teh ci-in ah Topa za khin ung. Tua manin Topa gamgam a munmun panin ah pilna sinin, siamna sinin tuate ka gama ka zat theih nading uh Daniel tungah Topa Babylon gam pilna na sinsak hi. Mosi tungah Topa Pharaoh innsung panin ah Egypt gam pilna khempeuh na sinsak hi. Tuni-in a gamgam a leilei a kisin pilna siamna cimna khempeuh ni khat ni ciangin Topa Zomite le Zogam khantoh nading le kiphuah kizun nading Topa hong hisak ta in. Minam lian hong suaksak in. Aw, pilna sang nei degree holder tampi hong pia in. Aw, million nang pia in, billion nang pia in, trillion nang pia in. Company lian tampi hong neisak in, hotel nei tampi hong neisak in. Topa Pasian, theologian hong pia in, laigelh siam writer tampi hong pia in, sazi siang pia in. Lasap siam Topa singer tampi hong pia in. Na minthan nadingin kote panmun ciatciat, talent ciatciat ah Topa nangma tuibuahna ngahsak inla, hong kalsuanpih den ta in. Kipumkhatna hong pia in, kilawmkhatna hong pia in. Tupna kibang, sawmna kibang tawh nangma Pasian itna le zahtakna tawh Pa Pasian muitum kibang dingin Topa nong kalsuanpih den ta in. Late Late en un, sanggam bangin mite pumkhat suakin a tutkhawm uh ciangin bangzah hoih in etlawm ahi hiam? Tua in a puanpi ngawng tung pana taksuk, Aaron khamul kaisuk zui-a taksa tau manpha tawh kibang hi. Tua in Hermon mual pana tak daitui manpha tawh kibang hi. Topa nuntak tawntungna mun tua lai mun a pia hi a cih bangin kipumkhatnate hangin Topa hingim a nam ding, damgim a nam ding Topan thupha hong pia inla, daitui bangin Topa hong palhsak kik, hong lahsak kik inla, aw sathau bangin hong namtuisak kik inla, nangman nuntakna mahmah, leitung nuntakna le kha nuntakna mah Zomite Zogam leitang tungah Topa hong pia in. Aw Pasian, hong mu hi. Jakob nuntakna sungah a pa kiang panin pu Labante gam a zuat ding ciangin Bethel mun a tun laitakin a khua mialin khua zing hi taleh, a ciah kik lam ciangin Topa Jabok ngah lui panin ama lu tungah ni tang hi a cih bangin, tunin Topa ka Zomite aw, mailam hong tangsak in. Khuavak hong tan in, nipi khapi in hong tan hen. Topa, Kawlgam ah zatsan hong pai laitakin ah lungkiat huai mahmah hi taleh, a lawmte tungah laikhakna sungah Kawlgam mailam tang hi ci-in a gen ngiat bangin, tuni taka Topa Doctor Do Suan Mung hanthot mah bangin Zogam leitang le Zomite ding ka mailam uh tang hi cih Jakob bangin Topa a mial hun a om bang mahin, tuni-in ah Topa Jabok ngah lui pana khebaisa pusuak Jakob tungah nipi khapi a tan bangin, tuni a kipanin Topa Zomite tungah na nipi na khapi hong tan in, na lungdamna gospel hong tan in, na damna hong tan in, na hauhna hong tan in, aw Topa na ki-itna hong tan in, na pumkhatna hong tan in, hong minam dangte lakah Topa hong lamto, hong tawisan a thupha hong piaksak in. Lai le thu kizakna lamah Topa, mailamah Topa Zomite khangto a, literature nasepnate, information technology lam nasepnate a khangto in, picin lamah manawh, Pa Pasian, na lian tampi a sem na tate ka suah theih nadingun, panmun a nei na tate khempeuh le nungzui dia naseh na tate khempeuh, mihau miliante hauhna hong lok in, mipilte pilna hong lok in, misiamte siamna hong lok inla, ka minam uh le ka gam ka lei puahna zun nading Topa hong zang siamsak ta in. Nehemiah in pai un, maizumna i tuah loh nadingin ah Jerusalem kulhpi ciang kik dih ni a cih bangin, Topa ka gam ka lei uh a cimsa Topa puk, a misa, daisa, kiusa, kolhsa gam le lei hi taleh, Pasian aw, kik inla, hong kik inla Topa gam ne panin Topa hing lo a te om ka, a le tui piang a ma kik mah in, Zogam leitang zong tua bang hi ngiat dingin, tuni lungdam kohna khempeuh hong sang a, kote ngetna sa kicing zong Topa in zahval tham hong pia a, lungdam kong koh kik uh ciang, lungdam koh ding a nam nam tampi tak nong behlap lai ding lunggulh in, lungdamna ko in ah ka Gumpa ka Tanpa uh Jesu khat bek a min tawh thu teng kong ngen uh, Pa Pasian aw. Amen. Amen. Nuam hang ei guai, Sia Thawng No in ah picing tak le siam takin ah thu hong ngetsak manin ah nakpi takin ah lungdam ko hi hang.